Мӕ Ир, нӕ дын систон дӕ уаргъ. Фӕлладтӕн, иу рындзыл ӕрбадӕм. Нӕ хӕрзтӕ ничи скӕндзӕн аргъ, нӕдӕр Хуыцау, нӕдӕр нӕ адӕм. Джыккайты Шамилы поэтикон сфӕлдыстады ӕрвылхатт дӕр уарӕм дугимӕ ӕмдзугӕнӕг хъуыдытӕ. Ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг тугдзых фыдгӕнджыты къухӕй фӕмард, не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ рыстзӕрдӕ рӕнхъыты руаджы ӕнусты сӕрты цӕрдзӕнис ӕмӕ уыдзӕнис немӕ. Джыккайты Шамилы 80 азы цытӕн юбилейон зонадон конференцимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ фӕуазӕг сты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Уыдон нымӕцы университеты кусджытӕ, афтӕ ма Джыккайты Шамилӕн йӕхи чи зыдта, йе та йе сфӕлдыстадимӕ зонгӕ чи у. Хуссар Ирыстоны разамынад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор ирон литературӕйы кафедрӕйы Гӕцплиты Гацыр ӕрдзырдта Джыккайты Шамилы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл. Юбилейон зонадон конференцимӕ ӕртымбыл стӕм. Стыр бузныг абон нӕ хуынд адӕмӕн ацы мадзалмӕ кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ дзы хайад кӕй исут. Шамилыл мын иуӕй ӕнцон дзурӕн у, хорзӕй кӕй зыдтон, уый тыххӕй, иннӕ та мын тыхджын зын у. Цы адӕймаг уыди, уый кӕд исчи зыдта, уӕд уыдонӕй иу дӕн ӕз дӕр. Гыццыл сывӕллонӕй фӕстӕмӕ зыдтам кӕрӕдзи. Райдианы скъола Дзомагъы уыдис, хӕстӕгаг скъола Рукъы уыди, мӕ сӕ фӕсивӕдӕн дӕр Рукъмӕ цыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Владимир раныхасы банысан кодта, Шамилы мӕлӕт алкӕцы адӕймаджы дӕр арф маст кӕй бауагъта, уый уӕззау зиан кӕй уыд ӕгас Ирыстонӕн. Ӕз уыдтӕн Шамилы йӕ зианы. Тынг бирӕ адӕм джы уыдис Хуссар Ирӕй мохӕй, тынг бирӕ адӕм джы уыдис Цӕгат Ирӕй, тынг бирӕ адӕм джы уыди Уырысӕй. Ӕмӕ иуылдӕр уыдыстӕм зӕрдӕрыст. Уый тыххӕй мӕ Шамилы амард алкӕй дӕр нӕ ахъардта. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ирон зӕрдӕ чи тох кӕны, ирон зӕрдӕ чи фыссы, ирон зӕрдӕ чи рӕсугъд кӕны, уыдонӕн тас ма уа. Абон дӕр мӕ сом дӕр, цӕмӕй размӕ кӕной дарддӕр дӕр ирондзинад. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли Шамилы цардвӕндагыл дзургӕ загъта, уый кӕй уыд цагъар йӕ адӕмӕн, ӕрвылуысм дӕр йӕ хъуыдытӕ кӕй уыдысты йӕ Ирыстон ӕмӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл. Шамил цагъар уыди. Цагъар уыди адӕмӕн. Цагъар уыдис йӕ ӕвзагӕн, йӕ ирон ӕвзагӕн. Цагъар уыдис йӕ Ирыстонӕн, йӕ бӕстӕйӕн. Цагъар уыдис йӕ патриотизмӕн. Ӕмӕ уыди сӕрибар. Сӕрибар та уыдис йӕ хъуыдыты, йӕ фӕндты. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ алхатт кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацыдысты уӕддӕр та йӕ Ирыстоны ӕвзагы тыххӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы профессор Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон ӕрбамбырдӕвджыты размӕ рахаста доклад «Цард поэтикон ахорӕнтӕй фӕлындзӕг». Бӕстон ӕрдзырдта Шамилы хъӕзныг ӕвзаджы авналӕнтыл. Шамил арӕхст литературӕйы алы хуызмӕ дӕр, алы жанрмӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр фыста поэзи, стӕй йын прозӕ дӕр уыдис ӕнтыстытӕ. Драматургийы ныффыста ӕрмӕстдӕр ӕртӕ уацмысы. Фӕлӕ уыцы ӕртӕ уацмыс дӕр уыйбӕрц сарӕзтой, ӕмӕ уыйбӕрц анӕрыдысты ирон сценӕ, ӕмӕ сӕ чи федта, уый тагъд нӕ ферох кӕндзысты. Йӕ куыст уыдис ӕнусон, йӕ куыст уыдис йӕ царды ивгъуыд дӕр дзы уыдта, йӕ нырыккон цард дӕр дзы уыдта ӕмӕ йын йӕ фидӕн дӕр ныв кодта. Уымӕ гӕсгӕ Шамилӕ уацмыстӕ куы кӕсай, йӕ лирикон уацмыстӕ, уӕд сӕ фӕд баззайы адӕймаджы зӕрдӕйы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонады кафедрӕйы гӕс доцент Дзиццойты Юрий ӕдӕппӕт Джыккайты Шамил тӕлмацы дӕсныйы ӕрдзырдта, Шамил цы уацмыстӕ ратӕлмац кодта, уыдоныл дзырдӕн, йӕ рӕстӕджы кӕй ратӕлмац кодта Коцойты Арсены уырыссаг уацмыстӕ дыууӕ томӕй ирон ӕвзагмӕ. Банысан кодта, иуыл егъаудӕр куыстӕн Сирано де Бержеракы тӕлмацтӕ кӕй сты. Шамил уыдис дӕсны тӕлмацгӕнӕг, бирӕ сты хорз тӕлмацгӕнджытӕ. Мӕнӕ ивын кӕй нӕуал хъӕуы, йӕ тӕккӕ раны чи ис, ахӕм тӕлмацтӕ. Йе ӕрхӕудоны хсӕн и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шамилы тӕлмацы куыст дӕр мауал гыццыл зӕгъон нырма. шы куыст бакодта. Йӕ рӕстӕджы рауагъта Коцойты Арсены дыууӕ томӕй. Ӕмӕ Арсенӕн бирӕ йӕхи уацмыстӕй бирӕтӕ фыст сты уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ сӕм Шамил бавдӕлдис, ирон ӕвзагмӕ сӕ стӕлмац кодта, ӕмӕ ахӕмӕй тӕлмацгондӕй бахаудысты мӕнӕ уыцы дыууӕ томонмӕ. Ӕмӕ иттӕг рӕсугъд йӕ Арсенӕн йӕ иннӕ куыстытӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтондӕр ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Афтӕмӕй уырдӕм бахаудысты, иуырдыгӕй периодикӕ кӕй мыхуыр кодта, уым ис этнографион ӕрмӕг дӕр, фольклорон ӕрмӕг дӕр, йӕхи хъуыдытӕ, ӕмӕ Арсенмӕ дӕр уӕззау хъуыдытӕ уыдис. Иу ран дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, Шамил нӕ фӕрӕдыдис, алы ныхас, алы хъуыдыйад дӕр йӕ раны ис, ӕмӕ Шамилы тӕлмацы руаджы кӕронмӕ ӕсдзырдта иронау Коцойты Арсен. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхӕдӕг йӕ тӕлмац кӕныны хъуыддаджы ппӕты сӕйрагдӕр ӕнтыстыл нымадта Эдмон Растаны Сирано де Бержерак. Хицӕн чиныгӕй дӕр ӕй рауагъта стай фӕнджӕм азы. Фӕлӕ бирӕ фӕкуыста, бирӕ фӕ лӕгъзытӕ кодта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иттӕг хорз рауадис. Ӕмӕ ӕрдӕбон мӕнӕ шы тӕлмацгонд уацмыстӕ ранымадтон, уыдоны ӕмрӕнхъ махӕн нӕ бон у бынтон сӕрибарӕй Эдмон Растаны дӕр сывӕрын, уымӕн ӕмӕ тынг хорз рауадис Шамилы тӕлмацӕй. Историзмы принцип Джыккайты Шамилы поэтикон уацмыстӕ. Доклад ахӕм номимӕ бакаст Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕвзаг, журналистикӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты декан, ирон литературӕйы кафедрӕйы доцент Биазырты Аллӕ. Ирон адӕм цы стыр ӕмӕ вазыгджын историон фӕндагыл рацыдысты, уый фыссӕджы хъусдардӕй иуварс нӕ баззад. Нывӕфтыдӕй кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр жанрты. Аивадон историзм у реализмы эстетикӕйы сӕйрагдӕр домӕн. Йӕхи бӕлвырд кӕны уацмысы поэтикон сконды ӕмӕ у авторы дунеуынынад ӕмӕ сфӕлдыстадон хъуыды цы къӕпхӕныл лӕууынц, историимӕ йын цы концептуалон цӕстӕнгас ис, уый ӕвдисӕн. Историзм Джыккайты Шамилы поэзийы раргом вӕййы алыварсонӕй. Къорд ӕмдзӕвгӕйы ныффыста историон гоймӕгты тыххӕй, кӕцыты нӕмттӕ баст сты бӕлвырд историон цаутимӕ. Ам комкоммӕ архайд ӕвдыст нӕ фӕцӕуы, фӕлӕ архайӕг субъект ӕргом кӕны историйы бӕлвырд дӕрддзӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго рахаста рӕгъмӕ доклад Джыккайты Шамил поэт ӕмӕ ӕмбӕстаг. Шамилы сфӕлдыстад уӕрӕх ӕмӕ хъӕзныг у литературӕйы жанрты, ӕмӕ йыл уӕрӕх афӕлгӕсын дзӕвгар фыдӕбон домы. Шамил поэзийы уадындзӕй ныззарыд ӕрыгон азты, ӕмӕ суанг йӕ амӕлӕты бонмӕ йӕ архайд ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ ӕмдзу кодтой адӕмы хӕрзӕбонӕн. Цӕстуарзон ӕхсӕнадон архайӕг, ахуырад ӕмӕ зонады фӕдисон, бӕлвырдӕй ӕмбӕрста, ӕнӕхъомылад цыфӕнды зонындзинӕдтӕ дӕр фыдбылызы хос кӕй сты. Уымӕ гӕсгӕ цы цардуагон фӕндагыл цыдис, уым хъомыладон куыстмӕ ӕнӕбавналгӕ никуы фӕци. Мадзалы хайадисджытӕй алкӕйдӕр фӕндыд йӕ хъуыды зӕгъын, бакӕсын Шамилыл ӕмӕ Шамилы ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ сын уыцы фадат дӕр уыд. Он призван был нам истину нести, божественным он был отмечен бликом. И дай нам Бог его уход снести. Но как без слов, венчающих надежду, и как без глаз, светящихся добром, без голоса, зовущего нас прежде, без правды, разносящейся, как гром. Не верю я в то, что мечта конечна. Поэты не уходят в никуда. Шамиль, уйдя, остался с нами вечно. Над ним не властны время и года. Йе взаг ӕрдзӕй афтӕ рӕсугъд уыдис. Мӕнӕрдӕбон мӕ коллега Дзиццойты Юри ской кодта, зӕгъгӕ, дам, ын бирӕ хиаразгӕ дзырдтӕ дзӕвгар, зӕгъӕн дӕр сын нӕй цал сысты. Стӕй йын сты. Арф хъуыды чи хӕссы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм дзырдтӕ. Уыдон дзырдуаты никуы мбӕлынц. Мӕн ӕрдӕбон йӕхӕдӕг афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дзырдӕн стыр тых ис ӕмӕ ӕцӕгдӕр Шамил йӕхӕдӕг цы дзырдтӕ сарӕзта, уыдонӕн ис арф хъуыды. Алыварсонӕй философон сты. Шамилӕн йӕ катай уыди йӕ зӕхх ӕмӕ йе взаг. Уый тынг катай кодта, цӕмӕй йӕ ирон адӕм се взаг ма фесафой. Йӕ ныхас йеддӕр йӕ раныхас афтӕ уыди, зӕгъгӕ, не знӕгтӕ нын нӕ зӕхх калмы къудийау скодтой, алырдӕм нӕм лӕбурынц ӕмӕ йӕ суынгӕг кодтой. Ӕмӕ йӕ ныхас уыди, мӕ цӕй ӕмӕ нӕ куырыхон хистӕртӕ нын цы ныхӕстӕ ныууагътой ӕмӕ цы фӕдзӕхстытӕ ныууагътой, уыдон ӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрут. Кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Кӕрӕдзийӕн хӕдзӕрттӕ нӕ сараздзыстӕм, фӕлӕ кӕрӕдзийы дзыхы ныхасӕй бахъахъхъӕнӕм. Рӕвдауӕн ныхас. Ӕмӕ иууылдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ бонты Шамилы кой ам чи кӕны, ӕмӕ уе рцыдмӕ та бирӕ цӕрут. Ныгъуылынц Дзомагъы къуылдымтӕ, Фӕлмӕн изӕрмилты фӕлмау. Хӕссы мын рухс аргъӕуттӕ дымгӕ, Уынын мӕ рагбонты фынау. Ӕз уарзын цардыйас нӕ хӕхты. Мыртгӕхуыз хурныгъуылд изӕр, Дӕрддзӕф ӕнӕхуыссӕг цырӕгътӕ, Ӕнцонӕй бӕлӕсты уынӕр. Ӕз ӕхсӕв нал кӕудзынӕн хурыл, Мӕн ӕхсӕв намысы мӕт нӕй. Ӕрфынӕй рох уӕлмӕрды дурыл Ӕхсӕвы ирд цӕссыгты мӕй. Фӕнды мӕ уарзын ӕмӕ худын, Хъӕумӕ цинтӕ ӕмӕ зын. Фӕнды мӕ бӕрзы бур дзыккутыл И рӕсугъд урс зӕнгтыл тыхсын. Мӕ сӕрмӕ ӕврӕгътӕ, фынчытӕ кӕнынц бӕгӕныйау сӕр-сӕр, Хӕххон ирон чызджы уӕрджытыл уӕздан ӕркъул кодтон мӕ сӕр. Ӕз афтӕ рохст ӕмӕ фӕлладӕй нӕ хӕхтӕм 1000 азы кӕсин, Ам дурты бамыр ис мӕ катай, ам худы суадӕтты мӕ цин.